Tere, mina olen Kätlin Mägi, Viljandi Kultuuriakadeemia pärimusmuusika õppejõud ja tutvustan teile täna Eesti torupilli. See torupill, mis minu käes on, on Andrus Tauli meisterdatud ja tänapäeval väga usinasti mängitakse seda pilli ja meisterdatakse. Aga tegelikult on see pärit iidamast aadamast. 16, 17, 18 sajand ei möödunud eestlastel ühtegi pidu. Eestlastel, kus torupill ei oleks mänginud, sest sama väärset tantsumuusika pilli teiste kõrval tollel ajal veel ei olnudki. Torupilli vanasti valmistati hülge maost. See kott, mis siin õhku täis läheb, on siis hülge mao kujuga tänapäeval. Ja torupill, nagu selle pilli nimigi ütleb, siis koosneb paljudest torudest. Et minul siin on kolm toru. Need alumised. Kolm, õigemini rohkemgi on torusid, aga kui me siit järjest hakkame lugema, siis need alumised passitorud on burdoonid ja need jorisevad siis oma soodu kogu aeg kaasa. Et kui me niimoodi eraldi vaatame, siis kõige alumine, kõige pikem toru teeb sellist häält. Natuke meenutab. Lehma võibolla. No võib ka olla selline mõnus laeva vile, sõike tuut. Siis keskmine toru, mis on siis nõksa lühem ka, on ka kohe natukene kõrgem. Ja teeb sellist heli. No ma ei tea, vasikas järsku. Eks ise saate mõelda, mis helid need teile pähe tekivad, aga kõige väiksem kolmas toru, no see on minu jaoks küll kindel heli juba. Kuulake. Täpselt nagu lamba hääl. Ei tea, kas need vanad eestlased ka nii mõtlesid, aga kolm burdooni on väga harva, kui torupillil tegelikult on, et traditsiooniliselt on ühe burdooniga või kahe burdooniga väga harva kolm. Ja öeldakse, et mida rohkem burdoone see on, sul on, seda vägevam mängija sa oled. Noh, mul on kolm. Nii. Nüüd kui siit edasi minna, siis kõige tähtsam toru on tegelikult sõrmiline või viisipill. Et siin on see siis, kui sõrmi liigutad, siis tekivad igasugused meloodiad. Kui ma nüüd eraldi niimoodi puhun. Ja need torupilli keeled on siis klarneti tüüpi. Et osavamad meistrid vanasti tegid neid roost. Tegid roole sälgu sisse. Tänapäeval on juba natukene vastupidavam materjalid, sest roog teatavasti kuivab ära ja siis pead kogu aeg mõtlema, kas see pill hakkab helisema või ei hakka. Ja siit siis ma puhun sisse ja kott on see, mis neid torusid kõiki ühendab. Puhun aga kotti õhku täis ja muudkui aga mängin. Puhun ja pigistan. Nüüd mängingi ühe loo. Kuna mina ise ühtegi vana torupillimängijat näinud ei ole, kes oleks küla peol seda pilli mängin nii, et kogu külarahvast antsis, sest see aeg oli ikkagi siis, kui mind veel olemaski ei olnud. Siis neid lugusid olen korjanud arhiivist. Arhiivisalvestised on, kus õnneks on väga usinad korjajad vanasti käinud vanameeste juures, pannud masinaga tööle lindistamismasina. Ja siis seal on üle 100 torupilli loo eestlastel. See on väga suur kogus. Ja ma valin sealt 100 torupilliloost ühe torupillijussi marsi teile mängimiseks. Thank you.
Ja torupilli peal vanasti mängiti põhiliselt ikkagi valsilugusid. Valtsi lugu öeldi, labela valsse. Mängin ühe loo, mida torupilli just ka laulis ja ka mängis. Et vanasti oli nii ka, et kui torupilli mängijat just kohal ei olnud, siis sai lauluhäälega ka tantsijatele tegelikult saateks muusikat tehtud. Ja siis selline pulma lõpulugu. Pill ütleb ja pidu lõpeb, pill ütleb, pidu lõpeb, pere taadi, olud otsas, pulm lõpetud, tõle teile teile taadi, tidib tüü, tidi, tadi, tidi, tõle teile teile taadi, tüle lüüta, tüll lüüta, tüll lüüta, tõle teile teile ta. Pill ütleb ja pill ütleb, pidu lõpeb, pere taadi, olud otsas, pulm lõpetud, tõle teile teile taadi, tidib tüü, tidi, tadi, tidi, rüütü, tõle teile teile taadi, tüle lüüta, tüll lüüta, tüll lüüta, tõle teile teile ta. Ja pidu lõpeb, pill ütleb, pidu lõpeb, pere taadi, olud otsas, pulm lõpetud, tõle teile taadi.